Кӑҫал Шупашкарти культура учрежденийӗсене юсама хула хыснинчен 50 миллион ҫурӑ тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫу каҫипе хушма пӗлӳ паракан 7 шкула, 2 библиотекӑна тата Салют культура керменне ҫӗнетмелле. Салют пултарулӑх ушкӑнӗсен юрри-ташшипе мар, юсав ӗҫӗсемпе кӗрлесе тӑрать. 1986 ҫулта хута янӑ ҫурта 30 ҫул ытла юсаман. Пӗлтӗр ҫивиттине улӑштарнӑ. Шалти ӗҫсене пурнӑҫлама кӑҫал хула бюджетӗнчен 3 миллион ҫурӑ тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫак укҫапа пӗрремӗш хутпа тӗп сценӑна, кулиса хыҫӗнчи лаптӑка юсаҫҫӗ, сасӑ тата ҫутӑ хатӗрӗсем те ҫӗнелӗҫ. Эпир культура керменӗнче ӗҫлекенсем кануран тухсассӑн питӗ тӗлӗнсе каймалла питӗ пысӑк ӗҫ куртӑмӑр, питӗ пысӑк улшӑну куртӑмӑр. Тӗлӗнсе каймалла. Ачасем килсессӗн, паллах, питӗ-питӗ савӑнаҫҫӗ. Эпир те кунта ӗҫлекенсем питӗ савӑнатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн артистсене валли темиҫе пайлӑ пӳлӗм тӑваҫҫӗ. Кунта урайсене сараҫҫӗ, тем те кунта тӑваҫҫӗ. Тӗлӗнсе каймалла. Эпир питӗ ҫавӑншӑн савӑнатпӑр. Хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсене тӗп вырӑна хурса ӗҫлеҫҫӗ кунта. Малашне сцена ҫинче кашни иртен-ҫӳрен ирӗклӗн ҫӳреймӗ. Ун хыҫӗнче вара эвакуаци коридорӗ пулӗ. Тӗп ӗҫсене вӗҫленипе пӗрех. Кермене тӗпрен юсама 20-е яхӑн специалиста явӑҫтарнӑ. Кунта халь эпир пӗр виҫ эрне ӗҫлетпӗр ӗнтӗ. Вӑхӑтрах ӗҫлесе пыратпӑр, материалсем ҫителӗклӗ. Хитре лайӑх пултӑр тесе шутлатпӑр та-ха ӗнтӗ ачасене кунта килсессӗн. Савӑнччӑр, илемлӗ тунӑ, ая хитре тесе калаччӑр. Мӗнпур ӗҫе Шупашкар хула кунӗ тӗлне вӗҫлеме палӑртнӑ. Ун чухне юсаса ҫӗнетнӗ культура керменӗ канура пулнӑ вун-вун пултарулӑх ушкӑнне каллех хӑйӗн ытамне илме пултарӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Владимир Синдеев.